Eh, dunja, dunja. Hovavninan dunja. Munukon me čhaven mandar durjarđan de dunja. Eh, kase sa kava buti ćerđum. Kase odova baro ćher ćerđum. I mizi baro ine ma, upro mo čhavo. So ka ovel mancar, me unukja te bajron mancar. Te ikalav len me da te phirava, baripe te fordava lenca. Ama na iklilo ađaresa. Ali dinđum ma godi. Ka čhavav me čhavesa amaneti. Ka čhavav. Ko telefoni ka javi nama lese. Ili amaneti ka čhavav lese. Pa inšallah ka avel ki mi dženaza. Eh, dunja. Ah, dunja, dunja. Ova mi. Aj! Dali ka ovel akava o kako Asani? Akava ka ovel o kako Asani. Mora te džav te dav le jekh selami. Kako Asan? Selam alejkum. O, alejkum selam, be sinko. Koj inan be tu, sinko? Fejum be, kako Asan. Kasoro čhavo inan be, sinko, tu? E, be, kako Asan. Me jum e Ramadanesoro čhavo. E, bre, sinko. Phuripa be, sinko. Kova Ramadani be, sinko? E, be, kako Asan. Me jum e Ramadanesoro. Ko amal, so ćerđam buti ole. E Ramadanesoro inan, sinko? E, be, sinko. Phuripa be, kako, bistrela be. Ava be te gušini to, kako. Nakh be, sinko, beš. Sar inan be, sinko, me? Andro sastipa. Sar inan, familija, sar itke? Šukari be, kako Asan. Elhamdulillah. Sa saste veste. E, be, kako Asan. But upropastisajlam. Sa bujam, sa bujam. O, te vaćer ko kako. Hamdi Allahese. Šukir Allahese so inum ko pre, sinko. So šaj pana mo izmeti te ćerav. Se pharoj kokore be, sinko. Soj i buti, kako Asan? Save lafija akala ćere? E, bre, sinko. Mo derti but baro be. Samo Allah džanel be, mo čhavo, mo derti. Mo hali. Samo me nadinama upro mo Gospodari. O, be, kako Asan. Ma sekirin tu, inšallah Allah ka pomožini tu. Po mangljum te pučav tu, kaj to čhavo? Ov sasto bre, sinko, so pučea ma. Kaj mo čhavo? Me ine ma baro i mizi bre, upro mo čhavo, kako se. Ama mo čhavo ki Evropa iklilo, ačhinum kokore, o, kako se. O, arakho do mi godi bre, sinko. Po nadinama upro mo Allah. Inšallah ka mukhava ki dunja jekhe parne moje, bre, sinko. Ni na šunama ole. Telefoni so ni na vazdela mange. Ni na džanav o hali lesoro savo. Unukja mle barile da šaj. So te vaćer ko kako be, sinko, mo derti baroj da, baroj. Samo Allah inšallah ka pomožini. Ov sasto kako phrađan me ačhari, sa šužo muhabeti ćerđan e kako ate. O Del inšallah te del tu svako hajri bre, evlat. O Del te arakhi te čhaven, ta porodica. O to dad be kaj tano odova Ramadani, ćer ma halalo, ne na dikhava be, sinko, čirla, to dad kaj tano? E, be, kako Asan, ma, me dade odma lenum le manca. Naj, naj, naj. Na, na, kako Asan. Me lenum le manca, na miklum le akate, lenum le ki Germanija, naj. Elhamdulillah be, sinko be. Inšallah hajri te dikhe be, sinko, te dade so lenam tu va. Ili o Allah, subhanehu ve teala, mangela odole insane. Ko mangela pe dade, ili o Allah mangela ole, sinko. Hajri inšallah te dikhe. Sastipo Del te del tu, tu te čhaven. Te nagradin to Del. E, be, kako Asan. Te dertja but bare. O gugo Devel inšallah ka mekhel po rahmeti, se kokori nane manuš te dišel. Nane kolaj. Amin be, sinko. Inšallah Del te šunel tu, Del te nagradini tu be, sinko. Te del tu svako hajri. Kako Asan, ka tere mange halali, Se mora te dža te ikalav disave evlaki ki muja. Ako mo čhavo. Isi tu izi andro Allah. Inšallah o Devel ka nagradini tu. Ćere kako se halali te dosadinđa to, kako se dosadinđum tu. Vaćerđum. Ćer mange halali, mo čhavo. E pa kako asa mange izi te ćere, mora te ušte. Ako. Hajde se. Selam alejkum. Pođi. Hajde ćer but sastipa em te dadese, selam em te dadese. Ako kako asa, ka ćerav lese selami. Ov sasto. O, selam alejkum, komšo. O, alejkum selam, komšo. Komšo, sar jan ando sastipa be, o čhave, unukija, sar i tuke? Elhamdulillah be, komšo. Sa dži ćeri o Allah subhanehu ve teala me pre. Elhamdulillah, šukar so pučea. To e mange sasto, Devel te nagradini tu. Te arakhe em te čhaven, te unukon ađahar. Elhamdulillah be, komšo. Komšo, isi li potreba te ovav te pomožinav tut, se džanava bešea kokori, dali šaj te pomožinav tut diso? Se vallahi pharo te živine kokori. Elhamdulillah be, komšo. Devel te nagradini tu. Tut, te čhaven, te unukon. So mangea ka žutipe te de ma, te pomožine ma. Inšallah, Devel te del tu svako hajri. Te arakhi tu, te čhaven, te bajrari ti deredža, ti rizka, te mukel berećeti, rahmeti ano to ćher. To e mange sasto. Devel te nagradini tu, komšo. Sar ked pomožinđan ma. So ćer mange halali, mora te džav. Ma te lav tar vreme, tu ti hinan, ki buti ili me, buti isi ma, baj. Inšallah, ka dikha me. Hajde, selam alejkum. Alejkum selam. Hajde. Komšo, te pučav tut diso. Šunea tu te čhave be, komšo? Šukar, elhamdulillah. Šunama. Šunama. Hajde. Inšallah, o Allah ka mukhel po rahmeti upro akava komšija. But šukar komšija tano. But šukar tano. Sijum ko hali pharo, ačhiljum me korkoro, mukla ma miro čhavo, pali dunja prastavdilo. Bistergja sar le bajrargjum, me na haljum, leske dingjum, kergjum buti rati dive, samo leske šukar te ovel. Koštar zidija palo, sarinendar bisterdo, mo evladi tu sijan, ma vaker kaj man bistergjan. Iran tu kere mo čhavo, našti o babo bi tiro. Namazi klaninava. Sa andro sabah dži ki jacija. Ali pale čhere mora te avav. Pale ko štar zidija mora te bešav. Dži keda ađahar, ah be mo čhavo. Kase be mučinđum pe be? Kase mo sastipa našalđum be, evlad? Ko akala phure berša kokore te bešav. Pharoj be, evlad be. Dži keda ađahar, jekh Devel džanel samo. Ka javinav ma lese ko telefoni da. Amaneti da ka mukhav lese. Mlo na džala dur, osetinava. Mothaj pe mange. Mothaj pe mange. Kase mučinđum pe? Sa akala berša mo sastipe kase našalđum, te ćerav olese čher, te ovel le. Te oven mo unuke uzo mande ko mo phuripe. Te kamav len, te gušinav len. Papo te vičinen ma. Kaj odova barvalipe? So džabe mange sa akava čher, akava barvalipe? Na dičhola mange ništa pre mi jakh. Ked mo čhavo jekh, me unuke uzo mande nane. Lakmi alava upro phrala, dikhava pe unukonca. Isi li pobaro barvalipe andro dova? Bismillah. O, nane ma sojba. O, nane ma sojba, nane ma ki šukar. O, bešela pe ko akava štar zidija. O, Devla. Devla. Te mange hajri te živinav ki akaja dunja. Muk ma, Devla. A te mange šeri. Le ma. Le ma. Pharo i te živini pe kokore. Pa inšallah, ka uštav, kako mi mange nafil namaz. Ajde, bismillah. A, mo čhavo. Sar ijan be, mo phral? Šukar, elhamdulillah. Sar nakhea? Elhamdulillah, be phrala, šukar e. Tu sar ijan? Ti familija, o čhave? Elhamdulillah, elhamdulillah, ili familija šukar. Po, Ališan, te pučav tu nešto. E kako Hasane, ake na dikhava ake trin dive talo ki džamija. Nego tu dikhljan le li? Te vaćerav ki pravilo be čhave, ni me na dikhlum le. Pa ka dža le, mo phral Ališan, te ćera le zijareti? Ja, mo phral, ka dža. Isi hadisi taro pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem. Vaćeri amaro pejgamberi: jekh phral ked nane prisutno dži ko trin dive, amen ijam dužna dža te posetina le. Ja, mo phral, inšallah ka dža. Ko anav Allaheso. Hasan? Kako Hasan? Dikhe li već, ave o manuš ni glaso na dela, te na ovel nešto, te na glasalilo, li se buti na, te na ole. Izgleda na barmo tano. Ništa, ka probina te dikha so i buti. Ka dikha. Ajde. Phrala Ališan, o kako Hasani čače nane šukar? Ne, čače, phrala, kidijam kokori. Hajde, te vazda le, te dikha so i buti oleja. Kako Hasan? Omer. Ava, mo čhavo. Ava, Omer. Ava te dikhel to dad. Ava, mo čhavo, ka ovel tuke šaj paluno, akava. Mo čhavo. Ava, o dad ka cidav dromo, mo čhavo. Ava te dikhel to dad, Omer. Omer! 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 Kako, me inum. A, tu inan, ka Omeri? Kako Hasan, me inum o Sergijani. Te na mislinav tu hari. Kako Hasan, te čhurav ki jekh bardak ko pani. Sar ja, kako Hasan? Oven saste sa ole. Te čhivim ko zijareti. Ko na so ti nama šukar. Nane mange šukar. O dukha e meribaser nane kolaj. O, inšallah, Devel. Zel nasipi pa me moja ki dunja te mukhav. Ja, ave, kako Hasan, koj pošukar tu? Na, sigurno so ti nama šukar. O, dumen me čhave. Oven saste. Sa ale te ćeren ma zijareti. Inšallah, Devel ka nagradin tumen, ka pisin tumen ko sevapija. Ka bajral imani tumaro. Eni mamjere na aver čhane, osim sar muslimanja. Vallahi, kako Hasan, amen aljam te ćera tu zijareti. Sa so valjani ke, sa so tuke potrebno, vallahi, vaćer amenge se, vallahi, mangava tu sar me dade. Devel te nagradin tu, sinko. O, oven saste tumen me čhave. Me inum but zadovoljno, samo so alen te dikhen ma. Pa inšallah Devel ka nagradini tumen. Ka del tumen svako hajri. Nešto vaćera više. Ka arakhi tumara familija. Oven saste so alen te ćeren zijareti. Ništo, kako Hasan, de amen izi. Ako sinko, ušten. O namazi ma mukhen. Ma mukhen o namazi. Selam alejkum. Alejkum selam. Ka šunav. Inšallah. Selam alejkum, kako Hasan. Inšallah. Alejkum selam, sinko. Alejkum. Oven saste so alen. Avela pe marjanese šukar, te džav te pomožinav. Kako? Selam alejkum. Alejkum selam, be sinko. Kako? So ćere? Sar ijan? O, elhamdulillah, Allahese, sinko. Elhamdulillah, but šukar so ti nama, but šukar inum. O Devel tut te nagradini, so aljan te puče ma, be sinko. Te del tut svako hajri, inšallah. O Allah tutar, inšallah, zadovoljno te ovel, be sinko. Elhamdulillah. Kako, dikhava tumen na jan šukar. Hajde manca, me te ikalav tu kere. Elhamdulillah be kako. Del te nagradin tu so mangea kako te pomožine. Ov sasto be sinko be. Haj kako, inšallah ka dža. Hajde be sinko, inšallah. Kako, ćer mange halali, me mora te džav. Ka ćerav tuke halali be mo čhavo. Tu kuri ka dža? O be kako, na učarđum ke. Hem i daj ki bolnica. Valjani te džav te dikhav. O bre sinko, ćer mange halali so anđan, so pomožinđan. Baš ta dajakoro hali na džanđum be sinko me. Po ka ćera dova, inšallah, Allah subhanehu ve teala te pomožini la. Te ločhari la ko svako lakoro derdi so si la. Hajde mo čhavo, selam alejkum. Alejkum selam. Selam alejkum, doktor. Alejkum selam. Hajde, bujrum. Hajde, nak, nak beš. Sasto, doktor. Soj o problemi tuba? So ostinea, so dukhala tut? Šaj li te vaćere amen? O be doktor, raćate nane ma sojba. Pharipe mange. Sar ki stegini ma mo kolin. Soluko našti te lav. Nane mange šukar, doktor. I so tharela ma dova mange, našti haljovav. Dukha raćate isi ma. Nane mange šukar, doktor. So phenea? Nane tut sojba. To kolin tharela. A levo strana. Levo srce. Šun kako. Me ka pisinav tuke akala terapije. Ka pija akala terapije, palo štar pandž dive ka ćera tuke kontrola. Ako na injan lepo šukar, ka dikha, ka ćera EKG, ama sa javera rezultate em kontrola. Mo savet tuke. Te izbeginea akala sekiracije, nervoza, ola buća, hem o stresija. Odova većinom tano odolestar. Odova i mo najšukar savet. Doktori, šukar vaćerea tu. Ka dikhav te izbeginav andar odola sekiracija, odola stresija. Ama raćate nane ma sojba. Tharoj mange but tani. Inšallah. Ka mukhel o Del po rahmeti, po kuveti. Pa inšallah ka cidel ma svako. Ja kako. Mo savet tuke akava. Le akava recepti, hem inšallah ka ove but pošukar. Ako be doktore, inšallah ka šunel to devam. Selam alejkum, doktore. Alejkum selam. Erđan, šun ma. Akava isi le but pare. Te šaj samo me tu te dobina. Ma te dikhav le sa le, ma. Ja, ali isi le pare, šaj te valjani pare, le. Ja, hoće dova, hajde. E, kaj božina tu? Ali mu tera kapo mere. Na vaćerđa tuke? A, mere, bujrum. Abe, majdine čhavale, na keres tu ma, ava minuti gotovo resava. Okej, okej. E, čhavale, kaj je već, včera? Čhavale, tu? Akve. Omer, kaj jan be? Celo vreme ićeraja tut, vičinđan amen akate, negde nijan. Ej, ađe samo se naljum. Ej, ej, Omer, ej, ej, čhavalen. E, number. Vaćer, Omer? Mandar jekh tura čeka. Dobro, šaj, bosi. Hem o karta, na? Ikalen o pare. Ake me, čhavalen. Ake me. 500 evro vas. Na, but 500 evro pro vas, ma veruj tu. Me akate šala na lim te ćerav. Čhina amen više dova, čhavalen, hajde te počmina te ćhela. Oh, te lava kani čhabe te vičina be. Nane ma šukar. Šaj palo novi čiba vičina ma le. Omer bre. Omer, ka džav te mera ko mo čhavo. Hajde be, hajde be, inšallah ćhere tu. Omer. Omer, to dad, mo čhavo, to dad. Omer bre, koroni inum tuke, mo čhavo. Da, tu inan? Po. Koroni inum tuke, mo čhavo, ćer so ćerea te ave, te dikhel to dad pana jekh puti, mo čhavo. Na džanđola pe me, mo čhavo. Ki buti inum be, ašta, ki buti, uvek astarea ma tu ki buti. Sose zvonine akava kava sati? Me ki buti inum, me našti akana vaćerav. Hajde, hajde, mora itinava, ej. Avela o šefi. Hajde, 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 hajde. Uložinava sa. Čhavesa mani te čhađum. Me džanav da ikane le ko than. A me čhađum amanet. Ama dinđum godi. Ka džave ko jekh malo. Kova te ano mange čačipasa malo, iskreno malo. Pa ka vaćerav olese so isi ma. Hajde, šal. Ka džave. O, phrala Husein. Hinan li čhere? O, hajde, hajde, bujrum. Bismillah. Selam alejkum, phrala. Alejkum selam. Ko udara Husein, phrala, na hinan čhere, irana mangine. Ja, subhanallah, so vaćere. Hajde, phrala. Sar hijan, phral Hasan? Elhamdulillah, be phral Husein. Te vaćerav tuke, phral, tu Hasan, ake trin dive štar na dikhava tu ki džamija nešto. Phenava te na ulo tuke nešto čhere. So džane, phuripa, kokori hijan čhere. Mangava te ćerav tu zijareti. Ama te vaćerav tuke, phral, ine ma nesave buća, našti doreslum te avav ko tute. Vallahi, mangava te ćerav tu zijareti. Elhamdulillah tuke, phrala Husein, so mislinea koro mande. Po inšallah o Devel ka barjari imani klo. Amin, amin. Ka barjari deredža kli. Amin. Hem ka arakhi tut taro svako lošnipe. Phral Hasan, te pučav tut. Soj to derdi tano? Hasan, vallahi tu nešto mandar garavea. Vallahi na. Vallahi me tut mangava hatira Allahesoro, phrala Husein. Sar o phral tutar ka garavi diso? Te vaćerav tuke, tu Hasan, osetinava da nešto isi kor tute, isi tut baro derdi. Pa te vaćeri tut da o phral be Husein, pa odova aljum da te vaćerav tut diso. Vaćer mo phral Husein, so mučini tut, vaćer phralese. So šaj te pomožinav tut, ko anav Allahesoro, vallahi ka pomožinav tut. Vaćer, soj buti? E čhavesa amaneti, Husein, mukhlum. Te nakhlum e dunjaja, te uravi ma jekh dži čorape. Ma mislin ko odova be mo phral. Ma mislin. Amen čače jam, elhamdulillah, muslimanja. Amen mora te verujna ko meriba, so ka mera jekh dive. Ali ma čhuti ko odova te mo phral. Ked ka lel o Allah subhanahu ve teala to ruhi, tadine sar pisimo, ađahar ka nakha. O phrala Husein, mora nane te džal dur. Nane te džal dur, Husein. Nane maja kase te phrava mo dži. Aljum o vilo tuke te phrava, phrala Husein. I amaneti tuke ka mukhav le. Tu te mothave me čhavesa odova amaneti. Na džala dur, Husein. Na džala dur. Na džala dur. Na bešela pe kokori. O man hovavi ma, Husein. Na dela ma nisavo dževapi. Čak phrala mo dad ma ćera hajgara. Phrala Husein, tut isi ma bari mizi. Tu odova ka ćere. Phrala Hasan, nane problemi. Ako već ađahar vaćerđa mange, celo problemi klo. Hasan, phral, o phral, odova amaneti ka ana le ko than. Phrala Husein, isi tut jekh lil, jekh kotor lil? Isi, isi. Je, hem isto te isi tut. Me te vaćerav tut te pisine, Husein. Inšallah. Isi ma baro i mizi upro tute. Te de me čhavesa kava te čitine posle. Ma te de niko aver te phrave. A, mangea ked ka nakhe dunjaja, ked ka ćeren tu dženaza, tadine. Ja, Husein. Ked ka lav odova te. Ja, Husein, te dikhel mo čhavo savo amaneti čhavo isi. čhinav le pale. Šaj ka ovel čhere. Neće zvoni. Omer, mo čhavo. So ćere? Oj, ma da. Ja, ja, me inum. Mangljum te vaćerav tuke, mo čhavo. Te ave, mo čhavo, korale inum više tuke. Ja, ma da. Ače iklilium ki dućana. Ko Lidl, ja. Ikliljan harči tele? Ja. Bari dućana inum. Na be, mo dad, ma zajebin tu, sava amaneti. Ajde ma ćer hajgara mancar akana. Ja. Na, mo dad, hajde se, hajde ka vičinav tarica pokasno, dikh ki dućani inum, a manuša but gužva. Samo mande dikhena, ladžava, mo dad, hajde. Hajde ka šuna amen. Našti te ćerav buti, phago mo vođi. Na džanav te na ulo diso e baboja. Na džanav so te ćerav. Ja Allah, vazdinđum me vasta, dova te ćerav. Muk to rahmeti upro babo. Mejrem! Aš sabr hari, ake ava. Mejrem, ka udara više? Abe, tu šune li me, tu duj puti so vičinava, be? Kaj inan be tu džagana? Te be, soj manušni inan tu da pale. Omer, čhindiljan li, sar nakhljan ki buti? Di buti li ba čhili te puče ma? Phag tu be cito akatar, hajde. Omer, šaj te vaćerav tuke diso, hateri Allaheso. Hajde be više vaćer, hajde. So mange? Omer, sabr be hari, mange diso nane šukare. Te na ulo diso e baboja. Kaj ine tu te vaćere mange? Hajde be cito, našti tu te gajla me, mi gajla be cito akatare. Tu be, savi romni be, na be, pale ka džav ko odmori, na mange. O dad ka cidel baro drom, mo čhavo, iklila mange o drom, dičhola mlo, baro drom čhinđala tu da, drom kova na iranava palal. Ćer so ćerea te ave, mo čhavo. Omer, korol inum tuke, mo čhavo. O amaneti ka čhavav tuke, ma te bistre. O amanet o dada čhavi tuke. Paluna amaneti, mo čhavo. O dad tuke mučisalo, mo čhavo. Omer, akava ćher tuke ačhavi o dad, mo čhavo. Sa o barvalipe palo mande tuke mukhava, mo čhavo. Nego tu ka dikhe mi dženazi, mo čhavo. Ah, Omer, me. Korol mo dad tuke, mo čhavo. Ne, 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 mo čhavo. Omer, so ulo tuke? Omer, so ulo tuke? Vaćer mange. Vaćer mange, so ulo tuke? Mo dad. Mo dad me inum. Mejrem, spremin o koferija. So, Omer? Mejrem, phenđum, spremin o koferija. So valjani tuke o koferija, kaj ka dža? E kerestar ikalena mire dande. Kalbeskere ansva perena, rovava me. Džemati baro ale, hem komšije roven me dade. Rabo Allaheske sine, dženneti oleske, dženneti oleske. A me daja takati nane, me pejnencar but rovela, ko mezari legarena mire dade, mire dade. Tamam lelum te bajrovav, te ovav piko tuke. Dujnajatar vazdingjan vasta, džaja te mangleste. So bizo tiro ka kerav, kas mo dad te vikinav, ko namazi bizo tiro ka ovel pareste, ka ovel pareste. Allaheske i dukh te phena, kalbesta. Hodža, mo dada čhađa mange jekh amaneti so mora te anav ko than. Hajr, inšallah. Ko tano hajresro, vaćer. Efendi, mo dada čhađa mange amaneti te uravav le akala čorap. Odova tu so mange, odova amaneti našti ane le ko than. Odova amaro šerijati, o islami, amaro dini na dela odova, nisar. Amen ki akija dunjaja dajatar bi ame aljam, hem ki akija dunjaja ki te ova sar dajatar bi ame. Odolese akava našti me te ćera. Dža, ko mangea hodža te dža. Akava amaneti tu našti ane le ko than. Ama hodža, haljo, me akava amaneti mora te anav ko than. Ama haljo, tu akava so mangea, akava amaneti našti te ćere te ane le ko than, upro mejiti ništa na džala. Osveno o ćefini. Ađahar me vaćerđum tuke jekh puti, em pale ponovinava tuke. Upro mejiti nisavo šej na džala, ni čorapa, ništa, osveno o ćefini. A tu sar čhavo, dužno ijan te ćere so pobuder dovaja te dadese. Te moline Allahe te mukhel lese po rahmeti, te del le dženeti, ja Rabbel alemin. Selam alejkum. Alejkum selam. Šaj me ćere sabah, te ćere zijareti. Inšallah, Allah ka mukhel lese po rahmeti upro leste, ka del le dženeti, inšallah. Amin. Me but šukar, da. Vallahi, billahi. Nego, te vaćerav ki agaoč, me šunđum avrijal nešto, te palo andre, dikhava nešto rastrojeno, so e buti, ako šaj te vaćere mange. Odova so ov rodela, našti te ovel. Ko mangela čorape za pe paruni pe dade. Odova dži akana nigde na hine hem našti te ovel. Na dela amen amaro šerijati ađahar. Ja be kako, me mangava me dadeso amaneti te anav ko than, hodža vaćeri mange na, na mangela, javer čhane. Aštare, samo. Samo, ćer sabor. Agaoč, hem tu mo phral, akava rahmetlija, to dad, ine ko romani da, ćerđa mancar muhabeti. Ema čhađa i mange da amaneti. Ama inšallah, ka dav tut ko vas tuke te čitine akava, hem te dikhe so to dad tuke čhađa amaneti. Aj, bujrum. O mo čhavo, dikhe ali, jekh zija čorape manca našti lelum. Nane ništo taro akava dunjaluko. O ahireti tano večno. Amaneti, mo čhavo, mukhava tuke. O drom e Allahesoro te done, o namazi te kldine. Kote o Allah ka ovel tutar zadovoljno, a na o dunjaluko. Hem o dove, mo čhavo, o dove nisar ma te bistre. Taro te dove hairi hem lokhipe ka ovel ma. Pali dunjaja ma hovavđov, se niko pea na lela la. Se niko pea na lela la. Se niko pea na lela la. Ja Allah, ki tute me vasta vazdava, dova tuke ćerava. Muk to rahmeti upro mo dad, de le nuri ko kaburi. Arakh le ano kaburesere azabija. De le dženneti, ja Allah. Pharo mange so našti reslum le ko dživdipa. Pišmani but pelum. Rodava tutar, ja Allah, te de le dženneti. Te arakha ma me dadeja ko dženneti. Afi ćer mange so me dade but puti hovađum. Akana avava ko lesre lafija but harinđum. Afi ćer mange, ja Allah. Afi ćer mange, ja Allah. Afi ćer mange, ja Allah. تبلوا بالقليل من القليل، تبلوا بالقليل من القليل، وهيئ الزاد للسفر الطويل، وهيئ الزاد للسفر الطويل. تبلوا بالقليل من القليل، تبلوا بالقليل من القليل، وهيئ الزاد للسفر الطويل، وهيئ الزاد للسفر الطويل. وطاعته غنى الدارين فالزم، وطاعته